All India Radio Kohima Station ka tanapu senjang lamtan angku saubudu yogo kangda. Ngalang venyu ai Asla Shangla Gongyu ngalang ho dugu weda. Prime Minister Narendra Modi, Nagaland Legislative Assembly do Legislature yaksa ni pian bu ho doladan phola mubu je ki doko lagwe. NDPP Legislature Party Chief Minister ni phiriula government han bu khangla ikje nungguwe. Lok Jan Shakti Party Ram Vilas ai laubu government han bu khang ba yola ayola bu chandat bu ko party central lei bu shongai lela bu doko lagwe. Shang shapu ngalang pai kambo weda. Prime Minister Narendra Modi Nagaland Legislative Assembly do shangbola lego yaksa ni pian bu ho doladan phola mubu je ki doko lagwe. Diuda Modi state da legislature yaksa ni Salhoutuonuo Kruse hoba Hekani Jakhalu do olin bu tumai kubu ngedike. Hawai labu tanbu pua Rajya Sabha do S Phangnon Konyak nominate kambue hoba Nagaland ka Rajya Sabha Member of Parliament shangbo bu yaidi bu state da ngeli le do atke. Modi laubu Naga kihang liang yang bu kibu yua ho aibo tungai jangai yang bu ki. National Democratic Progressive Party Legislature Party, NDPP-LP, yai NDPP Legislature Party bu lei bu shanga ni phirio pian ge met NDPP Central Office Kohima meeting leba NDPP-LP yai ong Chief Minister ni phirio la government han bu khang nagai ikje nungguwe. NDPP-LP yai ong sangmai hoba habu yang bu shanga mangsang phobu yua kamla laila jandat kai hoba adako NDPP hoba Chief Minister ni phirio wai bu lei bu do han manglam mailam kingai bu shanga Nagaland electorate pando do haon aibau olin bu ngedigai. Secretary General NDPP hoba Advisor to CM Apu Metai laubu NDPP hoba BJP party ni ho ong alliance kambai hoba party ni bu lei bu shong laulabu government khangla sanggu pelam kilabu. Jaham-Nyat NDPP office Kohima press conference leba Metai laubu taubu Chief Minister ni phirio wai shangla digu adako Chief Minister on kanlabu hoba democratic hanga kibu digu laulabu jalau shishua ikje lela kamla lailabu wandilabu. Hawai laubu NDPP hoba BJP Alliance 40-20 kibu ho Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah hoba BJP National Party President JP Nadda hau kubu hoba manglam kibu ki. Secretary General e laubu laulabu government hoi han bu tenyek hoba kamslai kibu yua khangla party jai ko ki. Hawai laubu agenda hoi habu yang bu sangmai hoba sadan dilabu sungbalabu. Naga political onat hangbu do laushat bu dongte sungbalabu ho government e bu tikabo agenda ki doko laugo Metai laubu. Hawanai central government ga thuibu hilabu hoba laulabu government e adako tikbu zago diktibu sangmai lamanla hau kigo pejan lelabu. Adako Metai ong ECI, State Election Office to election tiksimin hapo lebu hoba government machinery pandawai kambu kugo tuyubu shanga olinbu tumai gubu ngedigai. Lok Jan Shakti Party, LJP, Ram Vilas ai met laubu, NDPP hoba BJP soyubu government hanbu khanglabu yua, yola ayolabu ho, party central leibu shongai ong jandat labu. Dimapur a ngalang sungbu machong to LJP National General Secretary Dr. Ajay Kumar Pandey laubu, government hanbu yua, yola ayolabu ho, party parliamentary board manga ongki. Nagaland machong to central state aibu issue jungan hawan lango kambulai go haula party la tusila maibu sungba gubu shanga olinbu ngedike. Dr. Pandey laubu party changna ba state kaijambo kambulai go haula dambo ki hoba party Nagaland a North East Cell je khanglabu khui machong kongnyule go madau shongaibu ku shanga kamla lailabu. 14th Nagaland Legislative Assembly election shanga voter ai pejan saulai do lakh point nyat nyi pejan lebu hapai. Voter yaksa pejan saulai do nyat point sat ngau hoba voter bosu pejan saulai do ngau point lakh zero ai pejan legai. Mon district a Phomching hoba Mogao voter tikabau pejan anji ngau do lakh point zero sam kigai hoba pandau do shibau voter Kohima pejan sau sam do je point ngau sat kigai. Sitting Minister N Jacob Zhimomi Ghaspani 1 Assembly Constituency vote pandodo jongbo shong sau je anjing ngau do lakai limbo tik hapai ko baya Chief Minister Neiphiu Rio e 11th Northern Angami 2 ka vote shong andik ngau ngau sat do sau do lai limbo tik hapai. Western Angami Assembly Constituency ka bu Salhoutuonuo Kruse vote nyatai pandodo shiba wai limbo sitting MLA Genizako Nakro atikai. Sitting NPF laibo Kuzholuzo Nienu phegai gai vote sau nyi do sadayong tik hapai. 14th Nagaland Legislative Assembly election ko February sau do nyada legai hoba counting March nia kigai. Habu ngalang shong All India Radio Kohima Station ka haudida. Prime Minister Narendra Modi met laubu country ya tourism sector a lamtan lou nyu kilabu kambo phejan pangje kamla laila damjan khui tiksimin hanbu sungbalabu. O shanga Modi India bu tourism jongsak ai maidila webinar a tanbu nyaksnam apu shanga ngaulau kugai. Hawai India tourism a tiksimin yang kibu hoba coastal, beach, mangrove, Himalayan, hau longai kawan maibu do bailabu, meisiau, busingat, patsek maibu kibu, sausau kamsilai, jam ganbu hoba sports tourism habu ki. Tourism ho India bu, shong sibang kiang liang te haubu pejana, bon bon kibu ngediko Modi laubu. Country e ajanjan paislai ai maidia longa, khui tourism ai jonglabu dogo laugai. Country a tourism kawan sangsiam yego ki dogo Prime Minister e laugo sangsiam pandodo nongbu ho habiangbu kibu dango tourism meba yuan ki. Prime Minister e tourist shanga habiangbu kamslai khangdila hoba machongla ai titan dila school hoba college wagau chang nabai do haubu jongdila laugai. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma e government hanbu khangla shanga shada menap Governor Baku Johan do Sangma hauyugai hoba BJP si lubu ga tuibu higo letter kugai. NPP MLA saudulak kibu yua Sangma e BJP gabu ni hoba independent je yuan lubu legislator atka tuibu higo ki. Meghalaya term ni baula saugo coalition government a NPP leilabu. Met Sangma e takle dogai lausige Governor e hanbu alamle shongo Chief Minister khayong kandaila phegai. Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha e hawaibu takle Governor Satyadev Narayan Arya la Raj Bhavan Agartala met kugai. Ngalang sungbu shongdo Dr. Saha e laubu Governor e haudo adakko caretaker Chief Minister dogo mo government hanbu akang jine kandaila phegai. Dr. Saha e laubu government hanbu ko holit sada khangna jagai ko ki. Naga Students Federation, NSF, HSLC hoba HSSLC examination kulabu student pandodo maishu kula langgai. Logo kibu sodak bua tiksimin hapla candidate pandodo hau jambo maibau dame le lamla NSF phegai. Sodak bu lebu jisibaya state kai jambo wan maishu kula Power Department dogai federation ayong phegai. Adakko NSF ai bukmat shongdo sodak bu jia kai jambo kibu tusla maisho kidila titan bu kula phegai. Ziminyu District songdagai je shanga mat laban pholabu center khangna jandat gai. Deputy Commissioner Ziminyu Dr. Zazekule Jose laubu mat lap labu center ko district a section 524 CrPC banga curfew jinan gai tuslam amai si shanga kambai. Jose laubu Ziminyu Police Station a tingdang jam hau kidila hoba je shanga tingdang ayangsi detention center ko all ADC office a taktang ni kongan phuan ki. Deputy Commissioner laubu order ho tongte khang labu hoba ngedingai bu agu shonggo khayong kilabu. Deputy Commissioner Longleng Taram Raj e district a pang labu wan ibu paislai achungai la thangdat gai. Raj e laubu ngagam ho Longleng town manga curfew jinbu ga hoba ngagam ngaga tuslam kibu laga kambai. Deputy Commissioner e ngedibu political party candidate hoba im yam noknyau pandodo Longleng town manga election result ngeklat bu phaya candidate ibu agent ayangsi kambulai bu ai party ka bu yingsigai kaman paklabu paislai ayangsi wan ajungai la hon amat la hoba kainonga rally akam la khambu mai ko khin gai. Raj e laubu awai jiong gai ngakam dua longa India Penal Code ibu section 548 panga ikshat lelabu. Nagaland si Manipur shanga Indian Army a Agniveer ga recruit kamla registration shanga March andik ngau sago ipuan ki BRO Defence Kohima hoba Imphal ka bu press ngalangai la bu recruitment shanga bu a registered candidate pandau pian bu examination center a online common entrance exam kula bu sotak bu center ni ko Nagaland a hoba sam ko Manipur a doko ki. Adak ko candidate ai hawan lulu lului bu Aadhaar card engsi class 10 certificate chungan Join Indian Army website a register kamla tikai. Alang shong tonggo kong nyunga lang pai nok maida. Prime Minister Narendra Modi Nagaland Legislative Assembly do legislature yaksa ni pian bu ho doladan phola mubu je ki doko lagoi. NDPP Legislature Party Chief Minister Neiphiu Rio la government han bu khang la ikjai nonggu gai. Lok Janshakti Party Ram Vilas ai lau bu government han bu khang bu yola ayola bu janat bu ko party central lei bu shongai lela bu doko lagoi.